phuru nini khetoni bisingo nwng si khlainai ble. Abono hwno Autonomous District Council, mane ADC manmani ortho wngkha abo. Nini o bera dumjakni bisingo nwng tam khainai nini ichha. Tiprasarokni ichha. Nwng si khlai sidi. Rajya Sarkar, Kendra Sarkar, even Supreme Court ni kuno ain, High Court ni kuno ain ADC ni bisingo bolobot wngya, karjokori khaimaya. Judi ADC ni prosason, Executive Committee ain swnam kha khe chwng hai khaiwi chwng chaloknai, chwng hai khai chini ASHA kormi rokno chwng maso tai 5000 khe chini ADC revenue ni phano chwng bata rinai hinwi judi chwng judi decision nakha hwnkha khe Kendra Sarkar phano, Rajya Sarkar phano mana khaimaya, abo act o porinoto tongo, abo Sixth Schedule o ni constitution o hai khe swijak tongo. Abo se chini oro khe chwngno power riya. Power riya tamoni bagwi? Aro khe kung kolok, oro khe kung bara. Borokno power rikha khe chwng painai. Borokno power rikha khe borok hamnai, borok chanai, borokni area teibo hamnai, sichanai, rwngnai, chini tongthai jaga kwrwi wngnai. Obo se conspiracy agini simini wngmani. Aboni phole chwng tabuk lenglai ma tongo. Chwng iko Executive Committee Maharaja ni Tipra Motha phaimani yagulo hoda okra rokno sanmanik je okor chwng rimani honorarium, sanmanik honorarium rimani 5000 khe chwng borok khe norok hai khe samung do tang, salbrum thangwi Anganwadi worker hai samung do tang. Haiphano borok dophani hodani okra rok custom, chini society ni customary, mane chini riti niti ain rokno naio, borokno chwng rwnai hinwi borokno chwng tabuk maso maso 5000 khai bata ri tongo. Obo chini decision, executive ni decision, Rajya Sarkar e nwng tara di hinwi chwngno hinphai maya, Kendra Sarkar bo hinphai maya. Chini autonomous ni bisingo chwng jodi khaikha hinkhe abo chwng khlai mano. Obo hai. Hinkhe tabuk Anganwadi norok je problem, sabono ma sawi, buino ma sawi. CPM hinkhe CITU, BJP hinkhe tam hinkhe mo? Ha? BMF. BMM. Aro ma thanglaikha. Hwnkhe khe borok bo borokni phaida no naisinai bwle norokno phaidi meeting kaisa committee khanai tlang thangma se aswk jona BJP o hapkha hinwi se sakhlai rijakha. Abono to borok to naio. Hwnkhe chini Tipra Motha hwnkhe khe Bubagrani team hwnkhe chwngno norok political oborok rajniti motha ta hindi chwngno. Chwng rajniti motha ya, chwng hwnkhe khe dophano phiyoknai motha se hinwi. Bubagrani motha hwnkhe dophano phiyoknai motha se. O dopha bahai khe yoknai? O dopha norokni je tini nanan dhoroner somosya, 2000 bai de ASHA kormi rok borokni jibon, borokni songsar cholinai. O 2000 ni bagwi se rignai pusle kanlai berailai hinkhe ba bwsai bwsarok ba hwnjak khano ta borok thang borok him. Haino bwle gotona. Yaka aro thango aro phaidi hinjago. Hinkhe chini under o naidi, chini under o hospital tongma se koita tong? Kaisa se hospital tongjago. Kherengbar hospital, Twikormo o PHC hospital, Sikaribari hinkhe khe dispensary se, tai sara Tripura rajya sarkarni under o mangse. Samono, Manikpur, samono o swkango cherai khoroktham malaria wngwi thwimani. Horono ang thangkha, thangwi naikha. Phungo khe twi khaui se tongpho, twisao sari hinkhe lummani, abo agini chem chem khe lumwi tongkha na, hinkhe buma bupha se gona khiliya, jotono hugo thangpai hinkhe ba sari hinkhe thwi thangkha. Hospital o thangkha ang, naikha, kok salaikha, doctor rok sao, "Sir, sanani moto tai kok se kwrwi." Tamo sanani moto kok kwrwi, bithi to kwrwi no, injection ni o, tamo hinkhe injection ni syringe porjonto se hospital o kwrwi. Saline rinani o buduk porjonto se hospital o kwrwi. Hinkhe khe cherai rok thwiya hinkhe sabo thwisinai? Aroni divisional medical officer Darlong, bo totally ano surrender khaikha, "Sir, Tiprasa rokno norok simi se bachari mansinai, norok si tabuk ADC si tabuk chesta khaisidi, Hai hwnkhe le bolong bisingni Tiprasa rok le jotono thwi si thangbai sinai wngkha. Borokno tei mwthangwi narwi manliya. Haini surrender rikha. Hikhe chwng a surrender bubagra bai ang kok sakhe, Maharaja, Tiprasa rok tabuk phan wng rwrwk. Chwng norok thansa, norok tini oro phaimani Maharaja ni bwswk phan sai de man, chini da Khatung ni bwswk phan phai se sai de man, chini Bai Anjali songni eko da Ranjit songni bwswk phan, oro je chini neta rokni onek phan phaio, norok judi omo hai khe phaikha hwnkhe. Chwng hai khe tini kok salaimani Facebook, YouTube, chini news channel o nukha hwnkhe bubagrani tei o phan phaio, bubagra angni phan bangkha hwnwi saya phano tini norok khna khna ble, tini norok agi wanjwi rok chwngno sao, Maharaja no sao, Maharaja ba Tiprasa rokni bagwi mangse kok sa ble, communal, suri Tiprasa, tini norok obo hai khe phaiwi Tipra Motha ringma bai phano norok phaiwi thansa wngwi phunugwi Maharaja no tabuk ma saka bui. Age potrika chwngno hamya hwn tongnai rok, TV channel hamya hwn tongnai rok, tabuk khe ma saka phainai 2023 Bidhan Sabha o bubagra ya khe tei sorkar kebo khai manliya. Obo norokni phan. Norok nijeno kuno political bai chwng kuno ongko kwrwi phan hwnwi tongdi. Tobo phano norokni phan, chwng phan mano, Tiprasa yoknani tei kaisa yapri chwng sekha. Tinibo norok seri phaikha chwngno yoknani. Je problem hinkhe tabuk bo jagao problem chini. Ang ta sini samani. Chini chwngno je yoknani autonomous hwnwi yapharmani yagulo ADC o bo CPM sorkar, rajyo sorkar o bo CPM sorkar. Kotokgula ain chini bagwi jodi pass khe kwlang thang mankha hwnkhe chwng tini o jaga tongna nangla khamu. Jemon tamo ain, agriculture full power ri kwlang thang mankha hwnkhe chwngno land ni joto power jodi da Raja song chini Ranjit Debbarma songrok borom gwnang borok jodi joto chwngno ADC o jodi phan ri kwlang thang mankha hwnkhe nini fishery, agri, social welfare, somosto department, 44 ta department jodi, even ADC bisingo PWD, lama, o ADC ni bisingni lama swnamnani daityo ADC ni yaphardi. ADC ni bisingni hospital nainani dol ADC ni yaphardi. ADC ni bisingni school, college joto nainani joto ADC nono yaphardi. Oborok khlai malangliya. Miyano chwng kok salai phuru officer khoroksa ma goseka. Age CPM rok tongphuru tamo wng file je policy making, policy hinkhe khe emon ek important policy, je policy bai chini Tiprasa rok ma tangjaknai, kaham samung khlainai. A policy ni file rok hinkhe joto melar ma tei se ma thangphuru. Melar ma rok tlangwi thangwi abo melar ma ni borok rok sinai nuknai rok poriwi jodi abo ya hinkhe aro no file kwma kha tei file kiphil khailiya. Ma khlailiya. Je borok aboni bagwino chakri tlang manlangliya. Age Yong Debobroto Koloi song jokhon IPFT tongmani somoyo 300 jona master tlangmani pore, er pore CPM bo to kwbangma phaimani tlang da mankha sale. Kaisa phano chakri tlang manliya, tamni bagwi tlang manliya? 100 jon norok chakri nakha khe 70 jona wanjwino ma rwnai hinjak. Tei 30 jona si Tiprasa rok nadi hinjak. Hinkhe bo chini borok rok bo CPM phano bwkhala tongjak ble Tiprasa ni, eko ler naya. Hwnwi haikhe muthuwi, eto din eko muthuwi, tabo taklai chini. Prai 35 koti moto chini tabo rang, tabo pension thangpaimani borok. Pension ni rang age swnamjakya. Pension thangkha hwnkhe pension ni benefit rang sabo rinai? Rajya sarkar de rinai, ADC de rinai, boroni rang bai rinai. Abo suda swijak kwrwi Rajya sarkar bai ADC ni bisingo. Ega a rang tabo chini rithai. Phainai 2023 o 1500 jona retirement thangphirnai ADC o. Hinkhe obo bo chukli ADC o CPM ni jorao kisa phano chakri tana sidi chakri naiya hinkhe apni apno borok chalok maya wngkha hinkhe ADC bai ma thangnai, ADC swbainani kaisa chokranto. Clerk kwrwi tabuk chwng maratwk khe suffer khai tongo. Tabuk chwng bahaino chwng eko teacher, master kwrwi hwnwi master 100 jona nalaikha. Tabuk 54 jona chwng engineer naharna nai tongo, 20 jona driver, LDC, amin, surveyor, chairman, ani hospital o nurse 20 jona, apprentices training ni bagwi tei 20 jona, hai khe khailai tongo. Kwbangma phaising twi chwng tabuk borok, even tabuk 12,000 post khali tong chini. 12,000 post khali hingkha khe chwng hisab khai naimani. Chini ADC amchaio je je jagao, je je nukhungo chakri kwrwi, khoroksa phano chakri kwrwi kho. Aborok joto nukhungo khoroksa khoroksa rwkha khe thugo. Bahai khe thwkmani chwng security guard bo naharwi tongo. ABC police bo haino chwng naharwi tongo hingkha khe, aro to BA pass bo nangya, MA pass bo nangya. Police, ADC ni police rok ba class 8 pass hingkha khe no 5 pass pass khai rinai chwng chini Tiprasa rok mana bagwi. Hingkha khe nogo nogo khoroksa chwng thwgri mano. Obo hai khe chwng tabuk samung tangwi tongo. Abo se 1997 bisi o ADC o Da Jagadish song chini chairman, honorable chairman song jokhon Congress bai TUJ jokhon ADC o haphang khaka, sorkar wngkha, aphuru andolon khai ADC o police ma swnamnai hinwi chirikmani 1997 o bill pass wngkha. 10 din council o kok salaikha hwnkhe abo o ain recruitment rule wngwi thangnai, police ni dress bahai wngnai, boni latha da twinai, boni rank bahai wngnai, tupi bahai wngnai, beton bwswk manai, aboni kaisa rule. 10 din kok ma salainai abo chini odhibeshon o, ta council odhibeshon o. 10 din kok salainani samung tongma se salsa phano se aswk 35 bosor tonglangmani CPM chini Da Radha song salsa phano abono rule swnamna hinwi kok sai thangliya. Salsa phano kok saliya. Aboni bagwi chwng phaiwi si samung romlai si hwnkhe chwng phaiwi 8 din chwng kok salaikha, tabuk November o tai 2 din hinkhe ADC bo haino chwng tabuk police recruitment khaisinai, chwng police nasinai. Obo hai khe chwng samung khai tongo. Uskango bo ang ani ayang rogo omo ma saka, naigra di, chini main problem bo jaga o. Norok chini Uma Shankar Debbarma, norok sini khwna MDC. Taklai bo vote gonona o thangde mankha mo ba? Mangla kha mo bo vote gonona, bono.